Kardom, neli pini seven than bang Sami Prisima Desopi, non birta angtan pen arju-ik tha. Inut tikok tiki ingjir Kajir Hansepi aphan kipi a-PMAY-G ahem kekimpi patang pipedet. Non birta thepi pen arju-ik tha. 14 number Korkanthi kaparlo Phongmiri Durkiling arong Kajir Hansepi pu abangpi alangli lake inutvet si do, alangli along majok ta dodunde lapen alangli inutvet aputhaksi B News 7 apherangke Rensing Killing pen kahumri dam. Lapuson akedo kelak aphansi hemso kekimpi seta jongthu chobai pen patang pipelang, lata keklem pon seta rong isivet mate hem isivet abangpi Mali Ingtipi. Tangte lapuson abangpi abangphu along ko-ansi monit aphan kanghon kangjinso kedo lake chethan chepupe pin pen seta akam pensi klang-ingdaklo. Lasi kesung kephovek abangpi ingjir Kajir Hansepi lapen adon ara pen pen nelitum apherangke Rensing Killing along lamthe nangpaklangdun. Neliphan nang-ingjinso ra la nangkipitang ahem anke nangpatang pivek tha pusi nangchiningridun. News Desk Report, B News 7 lapen birta angtan pen langpon-ik tha. Metpet neli nangtum aphan nangpachini abang lalo. Alangli lapu-an kesungdet pen aphi sitame non kekhibom mate non kacharibom arat chari asong atum sitame alanglitum sitame kelang kepangkri asonsi thekponlong. Alam abang ke lalo, hemso abang ke kepanong pike keduk kelak atum aphan tekok tiki anu kangthong amek ave atum aphansi kepanongpi. Puvoiphit sitame la-an keduk chot kali, alangli abang ke akeng ata dam un-e, plus alangli ke alam ta ningje un-e, lapu-an akesung sitame alangliphan hemso ke ihum kepilo, puvoiphit sitame alangliphan non pu-an ta patang pipedetlo. Alangli kedo kethak athai kave, kesung alangli inutvet si do, alangli hem along si alangliphan so hemso patang pipedet abang ke ingjinso meme lapen alam abang ke lalo, ahem abang ke, alangli hem ke PMAGY hem kekimpi ke lahenlo, cameraman aphansi pachinilo, paklangponji aphan. Alangliphan havar an abang ke patang pilo sitame ningkan arjon arjon sitame alangliphan labangso ahem kim patangji ma pusitame patang pipedetlo. Pen aningkan kaprek nangle sitame kim patangji ma pusitame non pu-an ta patang pipedetlo. Si laso aputhak alam alanglitum pen ma nelitum pherangke pen nanghumrisi laso aputhak along rat achetai along van-iklo. Si kethe keding atum lapen manpeng kedo atum sitame alanglitum laso ahem keduk kesung along sitame nanglitum mathadun pen kepatangji aphansi Kajir Hansepi ahem asor atum pen danglok, plus nelitum pherangke ahin pen sitame nanglitum aphan nangchiningridunlo. Si aputhak alam hemso kepatangtedet aputhak alam komatsi kekimpisi kepatang pipedet ma, komatsi laso along atangka kechopanglim do ma, pen kopi koson pensi kepatangtedet ma aputhak abang ke alangli hem aneng atum do, hem asor atum do, alanglitum aphansi neli arjupon-ikpo. Alangli Kajir Lekthe Hansepi, Kajir Hansepi, alangliphansi neli puthot lamthe isi neli arjuponpo, kopi koson ma pu labangso hemso patangtedet aputhak alamsi neli arjupon-ikpo. Tangte alangliphan neli arjupon-ikpo. Te, nangli men ni? Kene Kajir Hansepi. Neli koson ni, neli chinine. Te laso hem komatsi nangkekimpilo ni? Kene Mali. Mali. Mali Ingtipi. Oh, Mali Ingtipi. Ningkan ko-an bak do laso hem nangpatang pipe? Kene ningkan hini dolo bo. Ningkan pho therok na. Oh. Neli chininedetlo. Te laso along Mali Ingtipi di. Mali Ingtipi alangli pen nangli chingki longthulo ma aphi hem nangpatangji aphan pu komatsi laso along tangka chopanglim do ma? Lake, ningjeje lake. Di. Oh. Kene ma patangtelo. Patangtelo. Pa kene, hala kene, pinan ta dokoklo, anke patangtelo. Hi kene, lata, kene, koson ni, thekthelo neke. Ke chininedetlo. Tangte alangli pen abang dakdedetlo. Lasi alangli abang keso cholonglok ajoinesi alangli pen alam abang ke klar-oidet, lasi puthot alangli hem aneng atum aphansi neli arjupon-ikpo, kopi koson ma pu alamthe abang ke. Laso ahem ketangtedet kopi koson pensi laso hem patangtedet? Koson ajat pen to nangpatangtedetlo, nelitum ta chinidundetlo ke. Ahem ke lapusi nangpipi hamlo non anta, anke inutvet aputhak anke choklem thekthedetlo. Lasi nanglitum ahin pensi koson ma pulo, nangpatangpiji ma, nangpatangpiji ma pusi nelitum nangtum aphansi nangchiningridun. Anke inutvet, inutvet chotun chodang ta inutvet apot. Lasi ke hem ri abang ke chelang thekthelo pu ya lo. Ke hempi hemso pu tang ke hupu tang ke chelang nangkok, ilo hai ta inutvet asomar ta bihek lang, non inut tang ke pupu ke un-edet aja lo lasi nanglitum si aphan si nangchoningri dolo nelitum ke lasi to hem nangpatangpi tha pu na. Tame ahem nangkimpi kecheng abang ke Maling Tipi si to hem nangkimpi kecheng. Nanglitum pen alamthe tame nanglitum aphan nangpachinilo pen nanglitum aphan nangpaklang pon-iklo. Si alanglitum lapu-an akesung lo je alangli do thai ave, thak athai ave, la-an akesung lo, inutvet ari hongvet si alangli choklem chodam. Alangli akeng ta ketekok, ari ta ketekok, alam ta ningje un-e, lapu-an akesung angbong sitame alangliphan ingjinso se pin pen sorkar pen kipi ahem sitame alangliphan patang pipedetlo. Alanglitum pen nangthan dun ateng pulo tangte nali Ingtipi si alanglitum hem ikimpi pu, sitame alangli abang non pu-an ta patang pipedetlo. Si alangliphan ingjinso meme khangjang, alangliphan jongsi non son jongsi rapre ma kim patang pipe pulo tangte komat aphansi kedo kesung along kerap thu nanglang. Alangli charibom atum, non council kekhibom atum, nanglitum jongsi kanghon kangjinso pen amek kave akeng tekok anu kangthong lapen tekok tiki atum aphan nanglitum jongsi kanghon kangjinso do pulo tangte, madunon alanglitum aphan nanglitum humri dam pen hem tanglo ma tangte lang ma, ma alanglitum aphan kerap ason le ma lele ma pu nanglitum kahumri damji aphansi nelitum pherangke ahin pen sitame nangchoningrilo. Lapen alanglitum aphan sitame rapvek pu pusi nanglitum aphan ningthelo. Kardom.